Аҭоуба ашьҭаҵара. Агәырӷьаратә ҭагылазаашьа аҟны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩ иҭоуба шьҭарҵеит Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҵариурҭақәа рҟны аҵара зҵоз акурсантцәа. Нанҳәа мза 23 рзы Аԥснынтәи Краснодартәи ауниверситет, Орловтәи азиндырратә институт, Воронежтәи, Нижегородтәи Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ракадемиақәа рҟны аҵара зҵоз акурсантцәа аԥхьаҟа иафицарцәахараны иҟоу азакәани рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара ишазыхиоу азы аҭоуба руит. Аҭоуба ашьҭаҵара ари аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩ изын зегь реиҳа ихадоу мшуп. Аԥсадгьыл азакәан ирымаҵ аура дшазыхиоз амилициа аусзуҩ ҭоуба аниуа инаркны, иара аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩ ҳәа ииуа ахьӡ даԥсахаразы иусқәа рыла аҳаҭыр ирҳароуп, насгьы еснагь амилициа аусзуҩ ихьӡ ашьҭыхразы илшо зегь ҟаиҵалароуп. Хәышықәса ирылагӡаны акурсант азанааҭтә дырра ҳаракқәа шьҭикаалароуп, урҭ апрактикаҿы рхархәашьа дазҿлымҳазароуп, насгьы азанааҭ аҟны зда ԥсыхәа ыҟам ахатә ҟазшьақәа илааӡозароуп. Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи рыҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа аусеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, есышықәса Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу ҷыдалатәи аҵариурҭақәа рахь ҵараҵаразы идәықәнаҵоит зыԥсҭазаара азинхьчаратә усбарҭақәа рсистемаҟны аусура иадызҳәалаз аҿар.